Belli qırımtatar şairi, tercimanı, jurnalisti Şakir Selim nisan ayınıñ onuncı künü 1942 senesi dünyağa keldi. Qırımnıñ Aqşeyh vilâyetiniñ Büyük-As köyünde doğdı. 1944 senesi bütün halqnen beraber sürgün etildi. Sürgünlikte Samarqand vilâyetiniñ Cambay köyüne tüşti. 1958 senesi orta mektepni bitirgen soñ Şakir Samarqand pedagogika oquv yurtuna kire. Bu oquv yurtunı bitirerek, başlanğıç sınıflar ocası zenaatını elde ete ve eki yıl devamında ocalıq yapa. Şu devirde özünde ilk şairlik qabiliyetini duya ve manzumeler yazıp başlay. İster ol sen millioner, sultan ya paşa, Çoq yaşamaq isteseñ, Vatanda yaşa. İster er kün çiberek, köbete aşa, Çoq yaşamaq isteseñ, Vatanda yaşa. İster ol sen Seydamet, Abram ya da şa, Çoq yaşamaq isteseñ, Vatanda yaşa. Daa nasıl aytayım çoqqa baq başa, Çoq yaşamaq isteseñ, Vatanda yaşa. Bir qaç seneden soñ Samarqand devlet universitetiniñ filologiya fakültetini bitire. İlk şiiri 1961 senesi Lenin bayrağı gazetasında basıla. Bundan soñ Aq bardaq, Duyğularım, Sevgi alevi, Uyanuv ve diger şiir kitapları neşir etildi. Sen küneşke oşama, o gecesi nur bermey, Sen ayğa da oşama, küneş çıqsa körünmey. Oşama sen yıldızğa, yıldıznıñ ille söner, Yanardaq olma qızğan, o da bir külge döner. Sen deryağa oşama, onıñ yolun keserler, Aqqan suvday yaşama, qadrin bilmey içerler. Oşama sen açqan gülge, gülniñ ömrü qısqadır. Qıyas olma şeñ bülbülge, quş taliyi başqadır. Deñizge oşama sen, dalğalansa yatışır, Qar-boranğa oşama sen, arzu-ümütler qarışır. Er mücize yerde, kökte özcesine yaşasın, Sen olarğa oşama tek, olar saña oşasın. 1996 senesi Ankarada Hazreti Muhammed Peyğamberimizniñ salâllahu ve sellem doğum künü haftası munasebeti ile ötkerilgen Vatan ve millet sevgisi imandandır adlı şiiriyet yarışında şairimizniñ Tüşünce ve Bağçasaray şiirleri birinci mukâfat ile taqdirlendiler. Aytılğan çoq sözlerden aytılmağan sözler çoq. Olar bir kün bizlerge sançılırlar olıp oq. Kade? Selâm yerine başımıznı sallaymız. Bir söz çoqday körüne, kendimizni aldaymız. Sevip alğan qadınnı külüp tursa gül, narday, canım, közüm demege neçün kade til barmay? Aq sütü kibi ömürge iç birimiz toymaymız, ana, seni sevem demege üç söz aytıp olmaymız. Mate künü qalbimizni sara keder ve yanıq, sağ olğanda rahmetliginde kerek sözni aytmadıq. Paralı bir ahlâqsıznıñ safsatasın diñleymiz, aytılmağan sözler qala tilimizde, inleymiz. Mergin sözdir bir ölgen soñ, yoq olmacaq malımız. Aşıqıñız, kerek sözüni, dostlar, aytıp qalıñız. Aytılğan çoq sözlerden aytılmağan sözler çoq, olar bir kün bizlerge sançılırlar olıp oq. 1997 senesi Şakir Selim Adam Mitskeviçniñ Qırım sonetleri tercimesi içün Pol Kül fondunıñ laureatı oldı. Qırımtatar muzıkalı drama teatriniñ sımarışınen 1998 senesi Şakir Selim Vilyam Şekspirniñ Makbet adlı faciaviy dramatik eserini tercime etkeni içün Qırım devlet mukâfatınıñ laureatı oldı. O devirden başlap şairimiz milliy sahnemiz içün daa çoq emekler becerdi, olarnıñ arasında Nikolay Gogolniñ Evlenüv eseri ve Mustay Karimniñ Ay tutulğan gece faciasın añmaq mümkün. Şakir Selim, Davleniyem köterile. Şükür Allağa, ey, napayım, mına, oturam işte. Şişip qalsın kene şu davleniye meni çekiştire. Bir yahşı olam, bir yaramay olam. O birisi kün bir coruq edi. Bugün kene neden bilmeyim köterildi ketti. Sıcaqtan olsa kerek, e. Qırımnıñ yazı bu yıl pek sıcaq oldı. Uff, nefes alıp olamayım. Tünevin Aliye dedim, qızım, köbete canım istey. Sağındım işte. Maddem yoq, amma ne yapacaqsıñ? Canıñ kimerde hamır aş istey. Deycegim, Aliye dedim, baq anda holodilnikte bir paça et bar. Ana şu etni al da, Qıyma maşinasından keçir, anda da bir paçaq qursaq yağı bar, ana onı da qoş. Ne olacaq turğanından dedim. Aqqı kerekmey, balalarım pek yahşı, ne desem yapalar. İşte, qızım Aliye sağ olsun, pek güzel köbete pişirdi. Maddem olmasa da, şu köbeteçikten zar-zornen Yarısını aşağandırım daa. İşte, endi sofra duası oqup, sofranı cıyıştırayım degende, qomşumıznıñ torunçuğı Zaremaçıq keldi. Elinde bir tabaq maqarna, cevizli maqarna, qomşu payı dep. Bu cevizli maqarna sevgen aşlarımdan daa. Qomşu payı. Bita, biraz qapasızmı torunlarım, dey. E, qapsam qapayım da, dedim. İşte, ondan da biraz qaptım. Şu arada maşinasınen ortancı oğlum keldi, Asanım. Kirip haber alayım anamdan, dedi. Balalarım, sağ olsun, boş qolnen iç bir zaman kelmeyler. Tort ketirgen Asanım. Ana, qapıp baqasızmı? dey. E, qapsam qapayım da, dedim. İşte, anavı torttan da bir paçaçıq qaptım. Soñ biraz vaqıt keçer-keçmez, nefesim bir ağırlaştı. Aliye, dedim, anda holodilnikte qoşap bar, abrikos qoşabı. Bar da, balam, bir filcançıq maña ketirse, özümniñ filcançığımdan. İşte, bu qoşabını içtim. İçken soñ neçündir susadım. Aliye, dedim, anda rafta çay bar, 95 çay, Osman emceñ Samarkanddan yollağan edi. Kök çay. Damla da, qızım, bir pialaçıq içeyim, dedim. İşte, yatmazdan evel bir çayniçik, özümniñ çayniçigimden çay da içtim. İşte, bu dün gece neçündir yuqlap olamadım. Ava sıqtı ğaliba. Geceler pek tınç qola da, işte, saba zar-zornen turdım. Aliye, dedim, ölçe baqçı, balam, davleniyem köterildi ğaliba. Ölçe baqtılar, tap üç yüzge çıqtı. Üç yüzge, balam, mına şimdi, ğaliba, kün birinde şay köterilip kete daa. Ana, baq, kene köterildi. Ne deysiñ? Diyeta deysiñmi? Alla-alla, balam, bu aştan degil, yoq, mına bu avalardan. Köresiñ de nasıl sıcaq. Uff, aydı baram evge. Ay, qızım, men turayım. Anda gaz plitası üstüne, işte, qazanğa bir qaç kemik taşlağan edim. Balalarım aqşam kelseler şorbaçıq olur dep. Barayım şu, baqayım kemiklerini. Aydı, qızım, evdekilerine selâm ayt. Körüşkence. Of! Büyük asmı, kiçik asmı, Ayserezmi, Qaralez, Özenbaşmı, İstilâmı ya da Semikolodez, Bu vaqia kerçekten de olıp keçken, sır degil. Amma qayda, nasıl köyde, sen seyircip özüñ bil. Bir zamanda olğan eken aqılane bir ana. Qıznı erge berecekte böyle usul qulana. Aqayıña izin berme, telbevin qaviy tut. Ne berseñ de, sözüñ berme, ögütim yahşı küt. Aqay zatı pek arsızdır, 50 berseñ yüz sorar. Er kün onı sögip qızdır, soñ olur o bir qarar. İlki künden başlap onı közüñ açıp elge al, evde oña uquq berme, özüñ alıp, özüñ sal. Ögretilgen arslandayın hop degende oynasın, daim saña boyun egsin, seni daim oylasın. Saba-aqşam yatsañ-tursañ, er şeyde tap manaçıq, azbarıñda buğa körseñ, de, Hah, bu da nasıl tanaçıq? Aile, bu 45 basamaqlı mürekkep bir merdiven, yükselmege apay aqlı, yükselmesin er senden. Degenimday yapsañ eger, canım, bahtlı olıp yaşarsıñ. Saña boysunmasa er, kündezi qaşarsıñ. Yahşımı o, yamanmı o, ana aqılı aqıldır, qız balanıñ da tabiatı anasına yaqındır. Bir kün oldı şeñ toy-dügün, davul-zurna çalındı, toy bitken soñ ekinci kün qız kiyevge alındı. Adetince pek sevile evge tüşken yaş kelin, saba ille qave tutıp, alsa qartlarnıñ elin, nezaketle yılmayaraq saba şerifke buyurtsa, çeberliknen aylanaraq hoş sefağa oturtsa, ana dese, baba dese, tilinden bal tamnasa, yañı evde yüzü külse, ters ve mezhep olmasa, Aydı, yeter, tatlı hayal, sözümni devam eteyim, rivayetim olsun ayan, soñunace yeteyim. İşte, tüşti kelin, yüregin qurt aşadı. Buvdı belin, tirdi yeñin, ünerlerin başladı. Kerçekten de yavaş-yavaş oldı evde ükümdar, eri yuva, aş pişire, apayına hızmetkâr. Cıyıştır! Dep ortalıqnı apayı Vira zıqırlay. Ana aytqan basamaqnı aqılından çıqarmay, ep yüksele, ep yüksele, merdivenge tırmaşa, afta sayın ana kele ve qızınen sırlaşa. İşte böyle aftalarnıñ hayırsız bir kününde, al-ehvalın bileyim dep teñlemege kelgende, köre ana, Qılınğanın qızınıñ öz erine ve özünce pek quvanıp dey, Ha-ha-ha, mında er şey yerinde, vay, malades qızçığım, dey, maqsadıña yetkensiñ, aqayıña yaşav bermey maqsadıña yetkensiñ. Şu arada aqay kele, işten talıp, boldurıp. Apay ise emir bere, avuzını toldurıp. Ah, oh, ah, ah, bar da ketir quman legen, em de biraz talğın suv, anam uzaq yoldan kelgen, onıñ el-ayağın yuv. İşniñ aslın añlağan er, apayın çetke çağıra, bu anaña, bu da saña dep, eki şamar yandıra. Şamar sesini eşiterek çapıp çıqa anası, kiyev tura, belin tirep, serilip yata balası, Vay, ne oldı ya qızçığım, dey, nege canı sıqıldı? Sabır ile kiyev söyley. Uf! Merdivenden yıqıldı. Hatırlav aqşamına yekün çeker ekenim, men Belli şairimiz Şakir Selimniñ faaliyeti aqqında biraz olsa da tarif etmege tırıştım. Elbet, böyle sıma aqqında, halqımıznıñ, edebiyatımıznıñ körümli sıması aqqında on ya da on beş daqqa içerisinde bütünley tarif etmege çoq zor mesele. Er alda, bugün bu insanımıznıñ doğum künü eken, men de öz tarafımdan ve menim zenaatdaşlarım, Qırımtatar muzıkalı-drama teatriniñ aktörları şairimiz Şakir Selimni añmağa tırıştıq. Abduraman Qadrizade, Üsein Badaninskiy, Yaqub Kemal, Asan Sabri Ayvazov, Osman Aqçoqraqlı, Celâl Meinov, Halil Çapçaqçı, Abdulla Odabaş, Abdulla Lâtifzade, Bekir Çobanzade, Amet Özenbaşlı, Mamut Nedim, Amdi Giraybay, Asan Refatov kibi milliy ğururlarımız olğan müneverlerimizniñ yeri endi boş qaldı. Ve alâ da boş qalmaqta. Ne içün aceba? Bu sualge halqımıznıñ bugün-de-bugün til, edebiyat, sanat ve daa bir çoq saalarındaki acınıqlı vaziyetiniñ özü ap-açıq bir cevaptır. Yatqan yerleriñ nur cennetler olsun, halq şairi! Bizler, kelecek nesiller, seniñ ümütleriñni yerine ketirmege tırışırmız.